Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber slime yaptım. Şu anda size onu göstereceğim. Bu slime videolarını daha fazla gelmesini istiyorsanız ve yapılışını görmek istiyorsanız alt tarafı 10 like istiyorum sizden. Daha az abonem olduğu için sadece 10 like yeterlidir. Ve gördüğünüz üzere şu anda bir tane pofuduk slime yaptım. Çok da güzel oldu. Evet, şurada neyle yaptım? Ben şu anda tıraş jeli ve zıp zıp oyun jeliyle yaptım. Tıraş jeli bu. Nivea Men. Babamın. Şimdi ben bunu böyle koyayım. Ellerimi yıkayayım. Az önce alıştırırken slime'ı ellerim pislendi de. Hemen yıkayayım. Mutfakta çekiyorum. İşte şöyle ellerimi kurulayayım biraz. Sonuçta el yapışmıyor. Geldim. Yine. Oo, açılmış. Slime açılmış. Oh yeah. Very good. Evet arkadaşlar, neden ikide bir, bu ikinci videom oldu bugünün. Neden ikide bir video atıyorum diyorsanız, neden daha amatör olduğum için video atmadan duramıyorum YouTube'da. İnşallah daha büyük başarılar elde edip, zaten daha büyük başarılar için sizin abone ve beğenileriniz lazım bana. Bu arada bunu alıştırmak için ikide bir elinize şey dökün. Çok az boraks alıştırmak için. Benim gelişmem için de şey lazım. Abone ve like sayısı. Abone ve like sayısının fazla olduğu zaman ben bu NGNHSC ailesi büyüyecek ve daha büyük başarılar elde edeceğiz. Nasıl desem, mesela şimdi az sonra demeyeyim de birkaç hafta sonra bana yeni kasa gelecek. GTA 5 ve CSGO oynayacağız sizinle. CSGO oynayabilir miyiz bilmiyorum. Ses kasamam herhalde. O yüzden bilmiyorum. Sadece bunun yapılışı için bana 10 like atarsanız bunun yapılışını göstereceğim size. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.